Күнүнэн убаастабыллаах көрөөччүлэр, мин аатым Кириллин Коля. Мин бастакы кылааспыттан хабылыкка үөрэммитим. Үөрэтээччим Антонина Ивановна Федорова. Бастаан 15 маһынан хаппыппыт, хаппытым, онтон отутка киирэммин барытын бүтэрэр буолбутум. Онтон билигин биир мүнүүт, икки мүнүүтэттэн биир мүнүүтэнэн бүтэрэр буолбутум. Бу хабылык уһуна 15 15 сантиметр, онтон бу кэтитэ 1 сантиметр эмиһэ 5 миллиметр буолар. Уонна бу хабылыгы миэхэ тренерим Катерина Егоровна бэлэхтээбитэ. Отут маһы барытын биирдиилээн хабыахтааххын уонна бу бэтэһик биэһин бэйэтэ туспа быраабалаах. Ону билигин кэпсиэ. Бу биэс хааллаҕына ылан барытын маннык тутаҕын уонна барытын сискэр түһэрэн баран түһэрбэккэ аҕай барытын хабабыт уонна түһэрэбит. Төрдүһүн маннык барытын түһэрэбит уонна именно барытын түһэриэхтээхпит уонна түһэриэ охтоохпут оччоҕо сыыһа буолар. Төрдү түһэрэн бараммыт биири хабабыт. Онтон үстээх халлааны эмиэ бэһис курдук барытын хайаан баҕарар хайыыбыт. Ото иккискэ эмиэ төрдүс курдук барытын түһэрэбит уонна биирин ылабыт. Уонна бэтиһигэр ылгын чыгыйа уонна аата оһох ардыгар хабабыт. Уонна ылар маны хаба турдаххына маһын тугу остуолга таарыйдаҕына ылан уже иккистээн хапаппыт. О бу хутурук үрдүнэн маннык тутуохтааххын хабылыккын бачча үрдүктээх уонна 70 барыһын барыта мас 70 барыһына илиигэр барыта сытар буолуохтаах. Бу бэспит кэллэ уонна бу бэһиннэрин барыта хаалабыт. Төрдүскэ хабабыт. Үһүскэ бэһис курдук хабабыт. Иккиһин иккиэннэрин түһэрэ уонна биирин хабабыт. Уонна бэтэһиги ылгын чагыа уонна аата оһох ардынан хабабыт. Хаамысканы мин иккис кылаастан Антонина Ивановна Федорова үөрэппитэ. Уопсайа биэс туох хаамыска буолар уонна биир сүрүн туох баар буолар. Ол онно умсаахха тутталлар, онтон биһи боростуойунан үөрэтиэхпит. Оҕолор дьоннор бары оонньуур суохтарына. Уонна биэс тохха барытын тутуохтааххын маннык. Бастакытын бастакытыгар биирдии-биирдии маннык хабыахтаахпыт. Уонна хамсатыахтаахпыт. Маннык буолар, алта түһүмэхтээх буолар. Бастакы барытын биирдиинэн хабыахха Мин бу оонньуурбар тоҥсуурунан оонньообутум оҕото иккилиинэн сразу ылаҕын, онтон бастакы оонньуурга оонньуурдарыгар биирдиинэн хабарга хайыыбын эрэтэбин. Онтон иккискэ иккилиинэн хабабын. Оттон үһүскэ үһү хабабыт, онтон биири хабабыт маннык. Уонна алтыһа маннык көхсүгэр уураҕын туох хаабытынан уонна аттыгар уурталаан баран ылан бараан ба хабабыт. Бу маннык оонньуулар оҕоҕо илиитэ имигэс, тарбахтара имигэс уонна харахтара сытыы буоларга үчүгэй. Бу өбүгэ үгэһин оонньууларын үөрпүт иһин оҕолоргутун кытта Оонньоон үөрүн, аныаскыа эһиэхэ тырыыҥка туһунан хайдах оонньуурга видеоуруок көрдөрөн көрсүөххэ диэри.